Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu ghaq yurgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf, Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq yawnymr nymr laer zmq-awr tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq yawhuiq 14 yawzaq 22 nae maeqhu paw, Maqkuv yawhuiq 6 yawzaq 45 nae maeqhu paw, Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 19 nae 21 lafkhoer anr-eu garkawv heu tiqghaq lof-aer dzawgeuf ma arlawr. Jarlif ngar maqpar gui ma arlawr. Tiqghaq lof-aer narhaq narhaq-aer guigui-aer dzawgeuf ghae taef-a. Tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali lawrbaq heu pawbaq-anr maqngeur nar, lan heu pawbaq-anr jawryaf-awr, gawqjawq-anr aqyawf tiqghaq taef-aer guiqlanq sharler-euq mae arlawr. Aryamq khoeryamq lafkhoer aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr lawq-anr jeq-awr khoer pawbaq-anr bi ircaev tawq-euq mae arlawr. Nawmaf khoer pawbaq-anr ircaev tawq. Ngar tiqghaq taef-aer heu pawbaq-anr jawr-awr gawqjawq-anr guiqlanq sharler-a laer aer-awr nae bi ir ghae mae arlawr. Khoernar, zaqlanr deuq aqyawfmaf taef-aer lawq-anr jeq-awr ir ghae ngae, uqcif zanrle-euq mae arlawr. Uqcif zanrle ngaejawr-aq, aqyawfmaf lawq jeq-awr nae ir-eu khoer lan-euq ghanrcae irkeuv ngae, jaqlaer baw-eu arpyawq maqtsaq-eu baqdanae, lawq maqheu jiv nya. Lawq aqjox heu-awq maqheu jiv nya. Lawq aqjox heu-awq maqir-a arlawr. Lan ghanrcae irkeuv taq-awr shaqlar taq-euq mae. Noeqnae maqdov-a arlawr. Khoer pawbaq-anr ircaev ma laer noeqtmq taq-euq mae. Khoer pawbaq-anr ircaev-awr ghaqnaq naq-ir ma laer noeqtmq taq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nae noeqtmq taq-euq lof-aer maqpyeuf lar-a arlawr. Lan-euq ghanrcae irkeuv ngae, shaqlar-euq mae, zanqlar-euq mae, noeqnae maqdov-a. Ghaqdoer doerlar ghaqbyaev byaevlar taq-euq mae arlawr. Noeqtmq-eu jeq khawf jirlar-euq mae arlawr. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui shaqluf zanqluf-eu, aqdui ghaq baqluf-eu, aqdui noeqtmq-eu jeq jirlar-euq, aqdui ghaqdoer doerlar-euq gar mawrnya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Aqduimaf heugar Maqkuv yawhuiq 6 yawzaq 48-anr tiqghaq lof haw kar-eu. Jaqlaer baw-eu arpyawq maqtsaq-eu mirnae, zaqlanr deuq lawq heu ghaqdoer doer duidui lar-euq gar aqyawf mawr-euq mae. Uqcif saerghanr naqliq 3 laf jawr-ir ngae, Yeqsur lan khoertav can can-aer oeluf mae laer boftaq mae arlawr. Yagaq ghae-euq Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Gaq-euq nyir deuq-or, zaqlanr deuq ghaqdoer doerlar-awr nuima cawvlar taq-euq gar, ghaqbyaev byaevlar taq-euq gar, noeqshaq noeqzanq-awr noeqdui noeqdui duilar taq-euq gar Sanqpaq Yeqsur mawrluf mae arlawr. Khoerlof durni aqdui jir tiqpov tiqnav aqdui khoergawr le dov ma laer noeqtmq taq-euq, khoergawr irkeuv ma laer noeqtmq taq-euq, khoerjeq za ma laer noeqtmq taq-euq, khoerjeq yadzaq ma yadawr ma laer noeqtmq taq-euq, noeqtmq taq-euq gar maqir keuv-euq siq khoer, ghaqbyaev byaevlar paq-aer, ghaq baqlar paq-aer, nuima cawvlar paq-aer, ghaqdoer doerlar-eu jeq ghawqmyani jav-eu mae arlawr. Yawqhar yawqha aqduimaf sharnoeq kar-eu, ngaq-anr nae daq-awr nae, ghaqbyaev byaevlar taq ghawqmya jav mya arlawr, ghaqdoer doerlar taq ghawqmya jav mya arlawr. Noeqtmq taq gar maqle dov nya nga laer nuima cawvlar taq jir jav mya arlawr, aqduimaf yawqghaq navluf. Aerkhawf, aqduimaf-euq gharduq noeqtmq duq maqjir-a siq dae nyir deuq, noeqtmq khar zale siq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq ghaqdoer doerlar-euq kar hawmawr nae siqnya-eu mirnae, zaqlanr deuq lawq maqpar heu jiv nya-aer nuima cawvlar taq-euq gar mawr-euq mirnae, lan khoertav uqbya taw naqliq 3 laf teudeuq-anr garma cancan yawqgar yamawr-eu mae. Zaqlanr deuq shaqdoer mae arlawr. Uqcif cifle nar, lawq ghanrcae irkeuv-awr nae shaqghae-euq arlawr, yawmyanr shaqdoer mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur jir gawqjawq-anr guiqlanq ghawqmyanrni shar-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Aqda Miqyaer-euq maeqshi aqdui-euq gharduq aqmyanluf guiqlanq shar-eu ghaq pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui shaqluf zanqluf-eu jir aqyawf mawrluf mae. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Yeqsur lan khoertav can can-aer zaqlanr deuq-anr kakhof-eu gharduq oeluf ngae, zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-euq mae arlawr. Or, khoergawr tiqjeqpaq oe nga laer, khoergawr oe-eu khoer tiqjeqpaq-euq yawsanr jeq nga laer, maqngeur nar naef jeq nga laer ghawqmya jeq noeqbanq noeqbanq-aer Sanqpaq Yeqsur-anr khawf aqyawfmaf maqsiq nya arlawq. Nuima cawvlar-awr nae ghaqdoer doerlar taq-euq mirnae arlawq, khawf ngeur laer, Sanqpaq Yeqsur Kali khawf ircuf garmanr nae oeluf-eu baqdanae khawf ngeur laer, ircuf khoertav garma can nya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqmawr haw-eu khawf ngeur laer, Yeqsur lan khoertav garma cancan-eu gar aqyawfmaf tiqjeqpaq-euq yawsanr oe jeq nga laer noeq nae guv mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq Sanqpaq Yeqsur jov-aer naeq nga, taqguv ngar ma laer aernaeq mae arlawq. Aqduimaf Yorhaq yawhuiq 6 yawzaq 21-anr tiqpov haw kar-eu. Khoernar, aqyawfmaf laqkhaq caertavni Yeqsur-anr lawq-anr kur anr-awr, lawq khoer aqyawfmaf irluf-eu tsanr tiqkhaeq larkhaeq taef-aer irkeuv mae laer boftaq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yagaq-eu Miqyaer Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqyawfmaf yamawr nae cawqguv ir-euq khawf, taqguv ngar ma laer aernaeq ngae, zaqlanr deuq laqkhaq caertavni Sanqpaq Yeqsur-anr lawq lafkhoer khar anr-euq mae. Lawq lafkhoer khar anr ngae, aqyawfmaf ir-eu laer noeqtsov taq-euq, aqyawfmaf noeqtmq taq-euq jawrduq-anr tiqkhaeq larkhaeq taef-aer irkeuv mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq yamawr nga lawq. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer jir tiqpov nav noeqshaq-eu, noeqzanq-eu, nuima cawv-eu, noeqtmq jeq jir lar-euq jav nya mir-a lawq. Khoerngae pov aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv ler kar-eu. Khoerngae pov Sanqpaq Yeqsur Kali-anr aqduimaf-euq nuima-anr, aqduimaf-euq ghawrmawr-anr, aqduimaf-euq saflar lafkhoer keuvni jawrduq bif kar-eu. Khoerlof-aer bif ngaejawr-aq, aqduimaf-euq gharduq noeqtmq duq-anr bi lekeuv nya-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr tiqkhaeq larkhaeq taef-aer yawkawr ma-aer aqduimaf nae noeqtsov taq-euq jawrduq-anr bi ledov naeqlaf taef-a laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof-aer ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.